Eh kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan buaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gua subscribe. Temen nih ya, asal kita ngeluh aja minjem duit. Eh, dia ngeluh lagi lebih susah dibanding kita. Aduh, gimana ini ya? Malam bete bener ini, nggak ada mainan. Mau kemana lu, Gem? Sendirian malam-malam? Tahu ini, Mang. Gue bingung. Mang, lu punya saldo apa, Mang? Ya, adalah Gem, Gem. Lu kagak ngerasain jadi gua sih. Lu udah pengangguran kerja serabutan. Kalau ada punya duit, kalau kagak, ya kagak makan, Gem. Eh, buset, sedih amat ya. Ya udah deh, Mang. Gue minjem duit sama yang lain aja dah kalau begitu. Minjem sama siapa lu? Hari gini minjem duit sama temen, kudu drama dulu, Gem. Itu juga belum tentu lolos verifikasi. Eh, buset, kayak pinjol ya, Mang. Ini ngomong-ngomong, lu ngeronda sendirian, Mang? Berdua tolai gua, Gem. Tapi tolai belum sampai ini, we gini. Tumben banget. Lagi ngelonin ayamnya kali, Mang Tolai. Iya juga ya. Pantesan ayamnya nelur mulu tiap hari. Emang lu nggak ngelonin ayam lu, Mang? Biar telurnya banyak. Ayam gua laki semua, Gem. Lu kira gua cowok apaan? Kali gitu, amang LGBT. Eh, bocah, gua kepret maksuin lu. Lah ayo dah kepret saya, Mang. Biar maksuin, biar saya punya duit banyak. Sini gua kepret pakai kaki. Terus gimana ini, Mang? Gimana apanya? Gimana caranya bisa depo? Pikir-pikirin juga lah, Mang, saya. Buset ya, lu yang mau depo, ngapa gua yang suruh mikirin? Lu kira gua bapak lu? Sekali-kali depoin saya, Mang, biar bahagia. Kem, kem. Orang mah bahagia kalau punya kerjaan, punya gaji gede, punya usaha, punya bini bohai. Lalu depo bahagia. Bahagia kagak, yang ada melarat lu. Yalah, Mang, namanya juga anak muda. Untung anak muda kagak kayak lu semua, Kem. Kalau anak muda kayak lu mah semua hancur negara kita. Oh, Amang, kayak kagak pernah muda aja. Gua gak pernah muda, Kem. Soalnya gua lahir langsung tua. Wah, kakak. Diam dulu dah, Mang. Lu dengar suara keindahan kagak, Mang? Suara keindahan apaan sih, Kem? Suara game aki-aki Zeus, Mang. Wah, iya, suara game yang dimainin Toing mulu ini. Eh, dari mana suaranya ya? Ayo, Mang, cari, Mang. Siapa tahu lagi maksuin. Entah kan gue bisa minjem, Mang, sama dia. Kagak, lu aja. Gue lagi bagus ngerjain di lab TikTok ini. Buset, di mana sih ya? Suaranya doang ini ada. Di kolong pos kali, coba lihat dah. Ngaco lu, Mang. Masa main slot sama ke kolong-kolong pos? Iyalah, coba aja dulu. Siapa tahu aja beneran ada. Ada, Mang. Ada kan bener? Ada, Mang. Kabur. Lah, bocah stres. Tadi dicari, sekalinya ada, dia kabur. Dasar anak muda tertawa lah. Iya, Mang, stres dia. Tadi saya dicari-cari, pas ketemu dia kabur. Emang kagak jelas itu bocah. Eh, buset. Kabur. Pala doang gede, tapi lemah banget. Masih sakit aja kayak bocah. Head, golden. Contoh nih, Tolai. Tubuh sehat, badan kuat, walaupun jarang makan. Mau kemana lu, Mang? Romana kesel banget lu. Golden sakit, Ing. Gara-gara ngeronda kagak gue temenin semalam. Lah, ilok apa, Mang? Bebe itu, Mang. Takutnya kena angin diri. Bibir lu diri. Ada juga angin duduk. Lah, bisa aja, Ing. Anginnya lagi bosen duduk. Ya, terlalu dia, bibir berlipat-lipat ganda. Ya udah deh, Mang. Salam buat Mang Golden ya. GWS dari saya. GWS apaan, Ing? GWS bukannya penunjuk jalan di Google Maap ya, Ing? Itu mah GPS, Wer. Eh, udah ganti ya? Otak lu tuh ganti, Wer. Udah caranya, lu kagak pada paham udah. Gua aja kagak tahu GWS apaan. Gua mah lagi nurutin anak-anak muda zaman sekarang aja. Besok jangan lupa ya, giliran lu ngeronda bertiga sama Kauk. Lah, 86, Mang. Udah ah, gua mau ke rumah Golden dulu. Ntar dia mati kagak ketahuan lagi. Ya udah, Mang, hati-hati, Mang. Banyak setan, Mang. Kan setannya elu, Ing. Kakak. Bukan main di aki-aki, gua dikata setan. Kagak sekalian genderuwo. Tapi kalau gue lihat emang bener, Ing. Lu kayak setan, setan rungkat. Kakak. Sialan banget lu, Er. Gua kepret kaya lu. Kagak pakai lu kepret, emang udah kaya gue, Ing. Seterlalu dia. Wer, ntar malam gue duit, Wer. Soalnya giliran kita nih ngeronde antar malam. Kagak pakai lu suruh juga, Ing. Gue pasti bawa duit. Soalnya kalau ngandelin lu, yang ada gue mati kelaparan, Ing. Nah itu lu paham. Lu emang sahabat bagaikan kue pancong, Wer. Mana Ing, katanya lu banyak makanan sama kopi kalau ngeronda bareng doer. Goro mulu lu, gigi kadut. Lah ntar dulu, Uk. Duernya aja belum nyampe. Sorry Ing, sorry. Gue ketiduran Ing. Wah, pelanggaran ini lu, Er. Kena pasal 69 KUHP lu. Lu harus denda beli gorengan sama kopi hitam. Ya ilah, caranya gue agak pelanggaran juga. Gue lu suruh beli kopi sama gorengan mulu. Ing, ono orang apa bukan sih? Mana sih, Uk? No, yang lagi senyum-senyum sendiri, kayak lagi ngeliatin kita. Yang mana sih? Ed ya? Kagak kelihatan gua. Lah, duer mana Ing? Lah iya ini, bocah hilang bagai ditelan ular. Beli gorengan kali, Uk, sama kopi. Sorry Ing, sorry. Gue ketiduran tadi. Nih, gue beliin kopi sama gorengan nih, buat kita ngeronda. Buset, cepet amat lu beli gorengan, Wer. Iya Ing, tadi gue dari rumah, langsung mampir ke tukang gorengan. Lah tadi bukannya lu kesini dulu ya? Lah kagak, gue aja belum mandi lagi nih, gara-gara ketiduran. Nah lu, gue bingung dah kalau begini caranya. Lu doer apa bibir? Maksud gue, lu doer apa setan? Udah Uk, jangan dipikirin. Mau doer kek, mau medi kek, yang penting gorengan sama kopi udah ada. Bener juga lu Ing. Wah, kek kek kek. Lah, ngapa sih lu? Lagi ngetin gua aja dari tadi. Gua masih normal, Ing. Masih doyan semua jenis perempuan, sumpah dah. Kayaknya sih yang ini beneran doer, Uk. Ing, jangan berisik deh, Ing. Emang apa, Uk? Gua dengar suara-suara aneh, Ing. Suara aneh apa sih, Uk? Buset deh, kagak mau melodot tuh bu Ol. Emang ngeselin banget dah lu, kepala mangkok. Kak. Licik doang lu, Ing. Tapi masih kena tipu juga sama kau, kak. Sorry, Ing, keceplosan, Ing. Tapi bukan kentut gua yang gua maksud, Ing. Tapi gua dengar suara-suara orang main slot, Ing. Kayak ada petir-petir harapan. Kagak salah lagi nih, petir-petir kemiskinan ini. Dari mana ini ya suaranya? Bisa nih mah kalau kita lobby. Ayo, cari, Uk. Ayo, Ing, kali aja bisa disuntik kita, Ing. Gua sumpahin dikampak ya lu, bukan disuntik. Hu. Mana Ing? Kita cari-cari kok kagak ada ya? Di mana sih ya sumbernya tuh suara? Lah, suaranya doang ini deket, orangnya agak ada. Wer, bantuin lah Wer nyari. Ogah, cari aja tuh di kolong pos. Kali aja di situ dia lagi nyempil kayak Shoptek. Ngaco aja lu bibir kebo. Kali aja beneran Ing. Coba kita cek Ing. Mana kagak ada? Iya, kagak ada ya. Sorry Ing, keceplosan Ing. Emang ngeselin banget dah lu, kepala mangkok. Lah. Ing. Doer Ing, melayang Ing. Petir, aku merindukan petirmu Ki. Maxwell. Lah, wer, doer. Maxwell. Doer melayang. Kak, kabur. Petir Ki, petir. Aku merindukan petirmu Ki. Maxwin.